tahura kahise wubaka ibirama. Mbega mushingana vyoba bikwiye kubitahura. Ego cyane birakwiye kugira umenye ukuri kw'ibyabaye maze ubimenyesha abandi. None bimenyekanye vyoheza bikadufasha iki? Byodufasha cyane ikintu kinini mu gihe hirya no hino hagwiriranye inyigisho z'urwanko zifatiye ku macakubiri y'amoko, imitumba n'imigambwe kuri bene Burundi bonse rimwe. Kugira none uko kuri tukumenye maze twitandukanye n'abanyakibi b'abanyabinyoma vyogenda gute? Kugira utahure uko vyagenze, kurikirana ikiganiro Tahura Akahise wubake ibirama, mutegurirwa n'itorero Burundi, mugashikirizwa na Remesha Magazine imisi yose kuwa mbere. Tahura Kahise wubake ibirama. Marikoro mukoroni waramemukiye, mariko nagutwayike waramemukiye, mariko uri njyajya waramemukiye, mariko namugufise waramemukiye, we wanteje akaranda waramemukiye, mariko unteze intambara Iyi muriko murumviriza ni Remesha Magazine. Itorero, Itorero, Itorero. Bienvenue dans votre site. Itorero. Wezi tatu akaburungu itorero akaburungu org. Abarundi barayamaze ngo intimenya niyo ntinegura, ukutamenya neza abo turi, akaranga kacu kukuri, abandi tugahendwa uburanga butandukanye twometswe ko naba canke bariya bironderera inyungu zabo n'ubu bakiriko, biturutse ku kutamenya neza kahise k'igihugu cacu ni intambamyi nyamukuru ku mubano mwiza wa bene Burundi bwa Nyaburunga. Turi ku munsi wa mbere igenekerezo rya gatatu ndamukiza umwaka w'ibihumbi 2023, ndabaramukije nongera ndabaha ikaze muri kino kiganiro ca kabiri Tahura Akahise wubake ibirama. Ni kiganiro mutegurirwa n'itorero Burundi mu ntumbero yo gutanga inyigisho za kahise kukuri, ibicishije mu kimenyesha makuru Remesha Magazine imisi yose kuwa mbere. Mu kiganiro ca kabiri cuno munsi tukaba tugiye kurabira hamwe insiguro y'umurundi, amamuko y'abarundi, naho Burundi bwavuye naho bwatanguriye. Tukaba turi kumwe n'umushinga ntahe Kiki Daniel Ngendakumana, ndabaramukije ndabaha ikaze muri kino kiganiro. Mwaramutse Frank, mwakoze no kuntumira muri kino kiganiro. Ndi kumwe kandi n'umushinga ntahe Romain Prince, namwe ndabaramukije. Muramutse neza. Kandi mwakoze kumpamagara muri kino kiganiro, mwakoze. Muri kino kiganiro turi kumwe kandi n'umushinga ntahe Dr Alphonse Rugambarara, namwe ndabaramukije ndabaha n'ikaze muri kino kiganiro. Mwaramutse Frank, urakoze kuntumira muri iki kiyago. Nibaza ko abarundi batari bake banyotewe ibyo bibazo mwashize imbere kandi bifuza yuko butahurirwa, kuko havugwa byinshi cyane. Twaragiye mu nzira yo kutimenya, hari hageze yuko abarundi kuko twimenya. Ikibazo nyamukuru ni ikihe muri ibyo mwifuza kumenya? Itorero Burundi. Muriko murakurikirana Remesha Magazine. So good, so good, I got you. Icho wiyumvira kuri cyose cyuricho, icho wiyumvira ko ndicho sicho ndicho,
icyo turi cyo twese twese turabarundi icyo turi cyo twese twese turabarundi. Prince Kumbure, hari ibibazo umuntu agenda yibaza ku bijyanye n'Uburundi. Ikibazo cya mbere wumva wibaza ahanini ku Burundi ni iki? Murakoze. Ikibazo cya mbere je nkunda kwibaza cyane ari nacyo ngiye kubaza umushinga ntahe Kiki, ni ikibazo kijanye n'ibintu bya alienation, kuko hari abantu babivuga gutandukanye. Hari umugabo numvise abivuga kuri YouTube avuga ko les Bantu bashobora kuba ari ubwoko bw'abahutu, abandi nabo numvise avuga ngo neolithique nabo n'abatutsi. Ibintu je sinabikurikiranye neza kuko numvise bitanyuze, ariko ndashaka kumenya eske byukuri les Bantu n'abahutu canke se les neolithique n'abatutsi. Ntabimbwire neza numve aho byaje biva, kuko jewe sindabyumva neza, kuko sinanabashije no kubyumva, kuko yarabivuze numva ko harimwo aravuga histoire ashobora kuba nawe atazi, ariko ndashaka kumenya reyerema ibyo yavuze nibyo. Umushinga ntahe Kiki nafasha asobanurira. Urakoze cyane. Ku buhinga ngurukana bumenyi hari umwe mu badukurikirana yatwandikiye abaza ukuntu Uburundi bwatanguye, aho Burundi bwavuye, ukuntu abarundi bageze mu Burundi bakitwa abarundi, mu gihe inyigisho nyinshi zigisha yuko abarundi baje bava hirya no hino. Kumbure Kiki Daniel, urashobora kutubwira muri make amamuko y'Uburundi? Gutangura kutubwira, uratubwira kwanza umurundi gisigura iki? Umurundi cyavuye he? Murakoze kuri ibyo bibazo by'inkoramutima, caba icyo Rome ashikirije, caba nico muntu wo yabajije acishije ku buhinga ngurukana bumenyi. Icambere coco tubanza tukamenya Burundi twese turabuzi ko ari igihugu kiri mu karere k'ibiyaga binini muri Afrika y'ubuseruko. Twese turabibuzi, baba bubamwo baba abarundi baba n'abatari abarundi, Uburundi twese turabuzi. Uburundi rero ushaka kubumenya neza cyangwa kumenya ibyabwo biri mu mice gutatu. Hariho Uburundi bavuga Uburundi bukira Uburundi, kuva butaravogerwa ngo bwinjirwemo n'abakoroni, kuba abakoroni binjiye bafise ukuntu bahinduye inyifato, inyito y'abantu, akaranga k'umurundi n'ibindi byinshi. Hari igice cya mbere abakoroni bataraza, Uburundi bukira Uburundi, Uburundi bwaho hambere. Hakaba igihe cya kabiri Uburundi butwagwa n'abakava amahanga. Hakaba n'igice cya nyuma rero c'igihe c'inyuma yo kwikukira, aricyo gihe turimo muri kino gihe. Rero ishusho nziza ushobora kuronkeramo inyishu, haba kumenya ngo Burundi niki cyangwa umurundi niki, umurundi nyakuri, kuko hariho abarundi batakaje akaranga, hariho abarundi batacimvamo no kwara abarundi, hariho na byinshi by'akanovera tutabona mu Burundi byahigeze, byatwawe kumbure n'abandi mu bindi bihe. Ico gihe rero ucuraba Uburundi bw'imbere y'umunzo w'abakoroni bwaromeze gute, naho honyene hashobora kuva inyishu y'ico kibazo. Umurundi rero n'umuntu yiyumvamwo ko ari umurundi, ashobora kuba yarahavukiye akahakurira, cyangwa akavyagwa n'umurundi, cyangwa akanahavukira mugabo akaba ahandi, kuko biremewe ko umuntu yimuka akaja kuba ahandi kumvo izi cyangwa izindi. Kuvuga rero ko umurundi n'umuntu wese yavukiye mu Burundi cyangwa akomoka mu Burundi. Hajya tubona imbibe hashobora kurenga, basanga hari umurundi ari muri Amerika, hari umurundi ari muri Aziya, hari umurundi ari muri Tanzania, hari umurundi ari muri Kongo. Muri we arashobora kumva ko ari umurundi gusumba ibindi byose, kuko abantu dufise uburanga butandukanye. Turimo abaporoti, turimo abakatolika, aho n'akaranga kagendeye ku byo twemera. Turimo abanyakarama, turimo abenengwe, turimo ako n'akaranga gafatiye ku miryango. Turimo ababo, turimo abanyabuyenzi, turimo abamoso.
ibyo byose n'uburanga butandukanye umuntu ashobora kugira bifatiye n'ahava. Ariko muri ibyo byose urashobora kumva ko muri wewe igisumba ibindi uri umurundi. Rero kuba umurundi numva uwo gisigura neza canke uwo kivuga muri make niwe wese wavyiyumvamo ko ari umurundi, kuko umuntu aremerewe kwiyumvamo ko ari icyo ari cyo cyose. Kiretse uvuze iti ibintu bigenewe abarundi dushobora kubiha abandi. Muri ico gihe hariho ubu umurundi kubera ko yahavukiye canke ahamuka, hariho n'abarundi baba barahawe akabira bari nk'abazungu canke barabanyamahanga, mwe bakaza mu Burundi bakabisaba bakemererwa kubayo. Ariko ikintu gikomeye muri we urashobora no kuba waravukiye mu Burundi, wagera ahantu ukavuga uti jewe ni mumpe yindi nationalite, nibere nk'umudagi, nibere nk'umubirigi, ushatse no Burundi ukabwikurako. Muri ico gihe nta muntu akomekera gukura umurundi. Ariko umurundi nyawe no murundi we avyumvamo ko ari umurundi, nuvuga ko yumvamo uburundi akiyumvamo n'ivyabwo byose. Aho rero dushobora no kwibaza n'ibintu biranga umurundi nyawe, ni iyihe nyifato y'umurundi, ni izihe valeur ziranga umurundi. Muri ico gihe urashobora kuvuga uti n'umurundi w'akarorero, mugabo n'umurundi atari wo guta igito gitabwa iwabo, mugabo atabishaka ntashobora kuba ari umurundi. Nivyo rero biratandukanye n'ivyo ashobora kuvuga ngo mu Burundi nk'uwo yaravuze ngo bantu, ngo n'abahutu, ngo abandi nabo ngo abatutsi. Ibyo biri muri za teori canke za nyigisho abakoroni bazanye mu nyuma, zaje kutwumvisha ko dufisemwe abantu aribo bene Burundi baho. Hakaba n'abandi baje bavuye mu mahanga, baje nk'abarondera aho baragira inka canke baje ngo bakurikirana uruzi rwa Nile, bimwe bise amateori hamitike, canke ngo bakomoka kuri babahungu ba Nowa, bamwe bita Bahamu n'abandi. Ibyo byose biri mu nyigisho zaje mu nyuma gihe c'abakoroni, kubera ko bari bafise intumbero yabo yuko abantu bashobora gutana, cyane cyane bakiri muri faze bise bagombye kuzana ku Burundi bugizwe n'amahasi, abantu biyumvira gutandukanye canke bafise ubwenge butandukanye, cyo bise civilisation. Umwe ashobora kuba ari civilize nk'abarabu canke nk'abazungu, umwe akaza kuba mu Burundi kugira ngo adomina abandi canke abatware. Ivyo rero nivyo bakoresheje kugira ngo batugabure, batwereke ko jewe nawe we dufise ibintu bidutandukanye bikomeye. Ariko ibyo ntawo biha ikibanza kinini, mu gihe tuzi yuko Uburundi bwatanguranye n'igihe runaka kizwi, kuko hari igihe ataburundi bwari buhari. Hari igihe twari dufise imiryango yitunganije, imiryango ifise ubwami bwayo, imiryango ifise ukuntu ibintu byayo ibikora. Imbere yuko haza umwami wa mbere w'u Burundi, Ntare Rushatsi Cambarantama, ariwe twize tuzi kandi by'ukuri ariwe muntu wa mbere yatanguye, tumwita umuntu yafukuye Uburundi, umuntu ya fait la réunification du Burundi. Kuvuga ko imbere yaho hari utundi tuntu duto dutandukanye we yaraje araduhuza. Ico gihe imbere y'umuzo wiwe hariho ubwami butandukanye, hari ubwami bw'abajiji, hari ubwami bw'abahinda, hari ubwami bw'abashubi, hari ubwami bw'abagesera, abanyakarama, abenengwe, ababanda, hari ubugufi, hari ubushingo, hari yongeye ko n'ubuha n'ubuyogoma n'ibindi. Ni ukuvuga rero ko amaze kwegeranya utwo tuntu dutandukanye, ni nk'uko ubona kino gihe hari leta zunze ubumwe za Amerika canke leta zunze ubumwe za Buraya, hari abagize igihugu kimwe kwabo bwa mbere, abandi kindi, mu nyuma bakumvikana kuja hamwe. Ni nk'uko turi muri Afrika y'ubuseruko, harashobora igihe twagira igihugu kimwe ugasanga bamwe bari Abarundi, abandi bari Abakongo, abandi bari Abanyarwanda, abandi bari Abatanzania, bose bagize igihugu kimwe kubera ko bumvikanye kuja hamwe. Rero ico gihe nta hantu namwe bavuga ngo hariho ngo ubwami bw'abahutu, ngo hari ubwami bw'abatutsi, ngo hari ubwami bw'abatwa, ngo bwagiye hamwe. Oya, nahuye n'abarundi batandukanye, naratangaye numvise akamotari kamwe kangeze ku mutima wanjye uranezerwa.
n'imyaka ntazingamitswe n'uburozi bw'amoko atagira mvura ikinyoma cambaye ubusa barundi kazi tukava muri iryo tiro duhangane n'ibindi bibazo Burundi bufise Dr Alphonse Rugambarara, ikibazo cya mbere nje nshaka aza kumufasha ni kunsigurira neza ukuntu Ntare Rushatsi Cambaranama yashitse ku ngoma y'u Burundi, ukuntu aho yavuye n'ukuntu yashoboye guhuza imiryango. Yego, ariko umushinga ntahe Romain Prince, hari ikibazo ubona nyamukuru kubakiye ku mutima twosaba Dr akadusigurira. Murakoze. Je ikibazo mfise ku bintu bijanye n'imiryango, kuko je ndi umurundi kandi nakuze bavuga yuko hari imiryango y'abatutsi, hari n'imiryango y'abahutu, bakagenda baba bayigaragaza ukumva ngo abajiji, abandi bakavuga ngo abanyakarama n'ibikiji. Ibyo yose sindabizi neza. Rero nashaka Dr asigurire niba hari imiryango y'abatutsi canke hari n'imiryango y'abahutu, canke hari n'imiryango ikomokamwo abo bose abahutu n'abatutsi, ndabimenye numve neza inkomoko yabyo. Murakoze. Uwo dusobanurira neza ukatubwira n'ukuntu yashoboye guhuza Burundi nkuko Kiki yabivuze, akoranije ino miryango yose. Mbega iyi miryango baragwanye canke habaye ubwumvikane? Ibyo uri kurabaza mbona wavyubakiye ku byo abazungu batubwiye. Ubutanguye kuvuga ngo bavuye muri Cameroon, bavuye muri Egypte, iyo ni ivyumviro by'abakoloni bazanye ivangura by'abantu bo muri aka karere, si abarundi gusa, n'abarundi, abanyarwanda, abaganda, tugiye no muri Tanzania kuko igice cy'u Burundi cyagiye muri Tanzania, tugiye no muri Kongo, igice cy'u Rwanda, igice cy'u Burundi, igice cy'u Buganda cyagiye muri Kongo, aho abazungu bagabura Afrika yose, baraduciyemo ibice bitari bike. Rero icyo cyiyumviro bwa mbere nashaka kuko abarundi b'umutima ko twokirwanya, kuko naho gifise gihagaze, naho bazana ibintu bya science nk'uko babivuga, sivyo namba. Tuhava tuvuga birebire, sinzi ko ufise umwanya wo kubyumviriza cyangwa yo kubifata. Ubwa mbere ntangura gusambura icyo bita Hamite n'icyo bita Bantu, uko bagisiguye aha iwacu. Abahamite mu byo badushikirije abo bashakashatsi b'abazungu byavuye ku muntu yitwa Speke b'umwongereza. Ni wewe ntiyanashitse ni Burundi ni Rwanda, yabivugiye ashitse aho mu Baganda. Aravuga yuko abonye uko muri Bibiliya basobanuye itandukaniro ry'amoko y'urukoba, abazungu, abirabure n'abo muri Aziya, baravye iryo tandukaniro ryatanguriye ku muntu yitwa Noah, yabyaye abana batatu. Abo bana batatu bari bafise amazina, umwe yitwa Jafet, uwundi yitwa Sem, uwundi yitwa Ham. Uyo Ham rero bavuga yuko abirabure ariwe bakomokako. Uyo Jafet bakavuga ati abazungu abafise urukoba rwera ruhora rutukura rimwe rimwe, abo ngo Jafet niwe bakomokako. Sem bakavuga yuko nawe abamukomokako nabo mu gipande ca Aziya, harimo baravuga abo Bayahudi, Abarabu,
abo muri Inde, abo muri Chine, abo bose ngo nabo kuri Sem. Rero dufatiye aho honyene kuvuga ati Hamite n'abakomoka kuri Ham, bakaba Ham akaba ari umuvyeyi w'abirabura bose. None ndabaza abo bemera iyo teori ni kubera iki banditse yuko abahamite arabatutsi gusa? None bo bari bo birabure bonyene? Abanyafrika bose ntibo kwitaba abahamite ko bose birabura? Aho niho ndabereka yuko bavuze ibya siyansi, icyo cyonyine kirabereka yuko bihenda cyane. Niba dushaka gufata ko Hamite ari abakomoka kuri Ham, yirabuje nabijya bavuga muri Bibiliya, niba bamuvyemera sinzi, abahamite, iryo jambo Hamite byo bikwiye kujamwo abirabure bose nabo bita Bantu. Rero nta gutandukanya Hamite na Bantu ubikuriye kuri iyo nsiguro y'uwatanguye iyo teori yitwa Speke. Nta kuri kurimo. Tuje kuri Bantu. Kuri Bantu naho bavuga bati baravye ukuntu abanyafrika bavuga, hari imiryango itatu z'indimi. Hari umuryango bita famille soudanique, nabo muri Afrique de l'Ouest, muri Afrika y'uburengerazuba. Hari ya za Senegal, Mali, Niger, bijya bihugu vyose byo muri Sahel, indimi zabo bazita les langues soudaniques. Hakaba hari les langues couchitiques. Les langues couchitiques nazo ni abatuye ababa mu gipande cy'iburasirazuba ruguru, no kuvuga Ethiopie, Somalie, igipande cha Kenya, igipande cha Tanzania. Hariho abafisi izo ndimi couchitique, abasudani, yaba nord sud, bose ni les langues couchitiques. Hakaba rero uwundi muryango w'indimi bita les langues Bantu. Izo langues Bantu rero ziva muri Cameroon zikamanuka ni Afrika yo hagati na Afrika y'Epfo, kafata muri Kenya, muri sud du Kenya, muri Tanzania, muri Malawi, Zambie, Zimbabwe, Angola, gushika muri Afrika y'Epfo. Abo bose nabo bita les Bantu. Kubera iki? Kubera ururimi gusa, si kubera imico, si kubera uko basa, uko bareha, oya, ni kubera ururimi. Naha nyene ndabaza aho babya barize, ni kubera iki muri Uburundi n'u Rwanda bafashe bamwe abo bitwa abatutsi ko bari musaba Bantu? None ntibavuga Ikirundi, Ikinyarwanda, Ikinyankore, Ikiganda? Izo zose si indimi Bantu. Hari urundi rurimi ruhari atari ubwo nyene? None ni kubera iki babakuramo gusaba Bantu? Urumva rero yuko iyo wubakiye ku kinyoma, ibibazo bikeyi birashobora kukwereka yuko icyo kinyoma ushobora kugisambura. Ariko ugiye rero mu bantu bari muri ako karere, kubera ibyabaye, kubera izo nyigisho z'abazungu, ntibashobora gukanura ngo batahure ko bahenzwe. Aha ndiko ndabereka ingene twahenzwe, haba kuvuga Hamite, haba kuvuga Bantu, ukacamwo kubiri le Bantu, aba ari amakosa cyane.
none n'umurabe Uburundi n'u Rwanda dufashe kuva muri Cameroon ugenda muri Afrika y'Epfo, Uburundi n'u Rwanda buri hagati aho muri nord muri Kenya n'ahandi hariyo les Bantu bavuga les langues Bantu, dufate abakikuyu, dufate abakisi, dufate abaluya, dufate ni benshi koko bavuga les langues Bantu. Ukaca rero ufata hagati honyene ugakuramwo igroupe imwe timwebwe ni muri Bantu kandi mufise ururimi Bantu. Nimubona nimushobora kubona yuko ari gushaka kugabura abantu kandi abantu bakavyemera da. Umwe ugiye kumubwira ati erega nawe uri Bantu yibaza ko ari Muhammad ateka da ati je nabone mu Bantu. Ubundi nawe ati Hamite ni nkamwe niki kavuga ati jewe abo le Hamite na bansi na bavuye ahandi ntituri bamwe namba, ni muri bamwe gute muvuga ururimi rumwe musangiye aho muba. Birateye n'isoni ufasha ibihugu vyubatswe n'abazungu zirimwo abantu badafise indimi zisa bashobora kumvikana bati twe turabanyekongo, twe turabanyekamerune, ariko abarundi bafise ururimi rumwe basangiye imico, basangiye akahise, basangiye vyose, ati oya mwe muri Hamite mwe muri Bantu. Birateye isoni no kubivuga kuko twe twarabaye mu bindi bihugu vya Afrika, aba muri Senegal nize, haba muri Algerie, hariya nk'Abarabu n'aba Berbere ntibavuga ururimi rumwe, mugabo bariyumva ko ari aba Algeria, ariko twebwe tuvuga n'ururimi rumwe ntidushobora kumenya n'icyo ari cy'Umurundi. Turateye isoni kandi cyane cyane abo bitwa ngo barize bashobora gutandukanya icyo ari cyo Hamite, icyo ari cyo Bantu, mugabo bakaguma babishimanga ngo turi bamwe. Ibyo birateye isoni. Icyo cyari cya mbere nifuza ko abantu koko batahura babone iyo bazimiriye ubwa mbere. Ubwa kabiri wabajije ibijanye imiryango, sibyo? Nibyo Kiki yavuze yuko Uburundi bugizwe n'imiryango. Reka dutangure tuvuge uko Uburundi u Rwanda byavutse, ko ndabishira hamwe kuko bisa n'ivyavukiye hamwe ariko vyavukiye uko utandukanye. Ibyo rero abantu batazi rero novuga mu bushakashatsi nashoboye gukora, imbere yuko hitwa Burundi, imbere yuko hitwa Rwanda, hari hafise irindi zina. Abari imbere yacu twovuga yuko habaye ingoma zitandukanye zaje imbere y'ico gihugu bise Uburundi bwa Nyaburunga, y'ico gihugu bise u Rwanda rwa Gasabo. Imbere y'u Rwanda rwa Gasabo hariho n'izindi ngoma zabaye imbere. Dukurikiye nk'ivyabaye ibiba mu muganuro w'i Burundi, iyo baje kubabwira ati ntare wa Kirwa canke ntare wa Nkoma, abantu ntibasigurirwa ivyo ari byo, kuko tutiha umwanya wo kunonosora kumenya igihugu cacu. Kirwa yari intara nininya, hariho na Renge, hamwe bamwe baravyanditse, bamwe nabo ba Jean Pierre Haro aravuga ati harabaye igihugu c'abarenge. None abo barenge nabaye abarenge n'abari imbere y'abarundi n'abanyarwanda, bari bafise empire nininya cane muri aka karere, kandi nibo batanze aya maroyome yose tuzi tubona imbere yuko abazungu baza.
rero dufatiye ngaho tuvuge tuti Uburundi n'u Rwanda turazi aho byatanguriye. Abami bashoboye kubaka ubwo Burundi n'ubwo Rwanda barazwi. Aha mu Rwanda bavuga Gihanga ko ari we yatanguye u Rwanda rwa Gasabo. Uburundi baravuga yuko bwatangujwe n'umuntu yitwa Ntwero, ntabwo ari Ntare Rushatsi, kuko Ntare Rushatsi arafise umuryango akomokamo, arafise se, arafise sekuru, arafise ibisekuru biraho imbere, byari muri iyo royaume ndababwiye, iyo empire ndababwiye y'Abarenge, yari nini cyane. Rero muri ico gihe bamwimitse aba umwami w'ahantu hitwa Uburunga. Uburunga nibwo bwazanye Uburundi bwa Nyaburunga. Ni kubera iki babise Uburundi? Kuko barunze hamwe imiryango. Iyo miryango nayo yaje kuja hamwe gute? Ubwa mbere hariho ingwano zabaye mu gice kizokwitwa u Rwanda, ariko ryatanguye kwitwa u Rwanda rwa Gasabo, aho Gihanga afatiye ubutegetsi agatangura kwagura u Rwanda. Hajya ijambo u Rwanda riva mu izina kwanda, kuvuga kwagura. Uburundi naryo riva mu ijambo kurunda, ni gushira hamwe imiryango. Aha mu bitahure neza, kuko niho iyo uri kurarondera kahise nurondere ibisigurika, ivyerekana kuko ibyabaye, kugira ngo abakoze ubwo Burundi baje hamwe, byavuye mu mwumvikano. Ariko mu Rwanda kugira ngo habe u Rwanda, ahanini habaye ingwano. Ingwano mu Burundi izo haba iya mbere kandi yamaze imyaka myinshi, yabaye hagati u Rwanda n'u Burundi. Rero tugaruke ku miryango yari ihari muri ico gihe, imbere yuko n'u Burundi n'u Rwanda vyitwa Uburundi, vyitwa u Rwanda. Hariho imiryango mu Burundi, igihugu cagiye kuba Burundi, tubona no kwikarata ry'ubu. Nababwiye kwa Ntwero ko nahise Burunga, kuko iryo zina Burunga riraza kugaruka mu izina ry'umwami Mwezi Nyaburunga, riraza kugaruka no mu muganuro, ni ukuvuga aho bimika Ntare Rushatsi, yaciye ingoma araduga Iburunga, abandi bami baravuye Iburunga, bagenda za Kiganda, Muramvya, Bukeye. Aho hose niho umuganuro w'ukuri uca, utwereka rero neza imirwa mikuru y'igihugu cyitwa Burunga, kiza kwitwa Uburundi bwa Nyaburunga, aho bunga n'imiryango y'Inyaruguru. Inyaruguru naho ni he? Ni mu Rwanda. Ni ufate Nduga, ufate Karama, ufate Bungwe, hari imiryango yari ikomeye imbere yuko abanyiginya babagwanya. Yarimwo imiryango yitwa Ababanda, bakomoka ku Basinga, Abenengwe, Abanyakarama. Iyo yari imiryango yasa n'iyivukana, yahanahanye ico gice
cyo mu majyepfo y'u Rwanda no mu majyaruguru y'u Burundi. Ugiye gushika za Matongo aho hose ugafata Kayanza, igice ca Ngozi, hari Ibungwe. Iyo imiryango yindi yari ihari yariyo hirya gatoyi, za Ngozi, Muyinga, Kirundo, aho hitwa Ubugesera. Hariho intara nini cyane yitwa Bugesera, yari itwagwa n'umuryango witwa Abahondoko. Ugende hirya yaho ugasanga igipande ubu cyitwa Buhangaza cyiswe Bugufi, n'igipande kindi ca ruguru ni naho nyene hari ingoma y'abanyagisaka yitwa Gisaka, n'ubu haracyitwa Gisaka. Urumva ko ayo mazina yose arahari, ariko turabirengera tukatangura kurondera za Cameroon, za Egypte, nahi wacu tutaranahamenya neza niyo dukomoka. Ariko ari ibintu byoroshe kuko byo turashobora kubitora tugize ubushakashatsi nyabwo. Ukamanuka rero, umanutse uva Ibugufi yahitwa Ingara, ucushika ahitwa Ibushubi. Ukamanuka kandi ugacushika ahitwa ubu hitwa Ibuha, ariko Ibuha hariho Buha ya ruguru na Buha y'epfo. Mu tubiravye uko muri Tanzania babicafye, ariko muri ico gihe ca mbere imiryango yari ihari, yari ikomeye. Hari Abashingo, Abahinda bamanutse bava za Karagwe, kuko naho nyene barahatwaye, ko Abahinda n'umuryango wari ukomeye cyane, wari ufise ubwami butandukanye aho hirya ubu hitwa muri Tanzania no mu Buganda. Mu Banyankore hari Abahinda, mu Banyakaragwe hari Abahinda, Buhaya hari Abahinda, Gisaka. Ukamanuka ugashika aho rero Ibuhinda hirya ya Maragarazi n'Abashingo. Ukamanuka ugacushikira Abaha, ukasubira ukamanuka ugenda werekeza muri ku kiyaga Tanganyika, ukahasanga Ibujiji, ariho hakomoka Abajiji tuzi i Burundi. Abajiji bararengera bakanashika na hariya muri Kongo. Ubu hari muri Kongo hariya twita Ibwari. Ibwari niyo bavuga yuko kumbure Ntwero yaje agana aho hagati yaho bita Burundi ubu hitwa Iburunga, niko nababwiye. Ntwero amaze gushikaho kubera ubutwari bwiwe n'ubwenge bwiwe baramugize umwami w'aho hantu. Amaze kuba umwami, kandi nsubiriyemo hamwe n'ababwira by'Abarenge, Ntwero bavuga yuko akomoka ku mwami w'Abarenge. Dufashe na Gihanga nawe nyene byari cyo kimwe, ariko baratandukanye, barahanahana muri aka karere kacu. Ntwero rero amaze gushikaho arahatwara, araronka abana babiri. Abo bana babiri turazi uko bitwa, ni Jabwe na Soro. Soro ryari izina rikomeye cyane kuko ryafashe abami batandukanye muri iyo miryango, izo ntara nari mpejeje kuvuga, kuko imiryango n'intara biri kumwe, aho kera ntibyari bitandukanye. Ni nk'uko ubu bavuga ati Abanyagitega bava Gitega,
kumbure muri iyi myaka iri imbere bazuga umuryango w'abanyagitega uko baho igitega, ariko hariho n'ukundi gutanga izina ry'umuryango bikomotse ku watanguye umuryango, nk'uko tuvuze Abatare tuba tuzi yuko bakomoka ku witwa Ntare, atari intara ari izina ry'umuntu. Rero aho mu Burundi bwa kera naho nyene byari uko. Dufashe kuri izo ntara rero nizo zatanze amazina y'imiryango ya mbere yasubiye kwiyunga, kuko byasa nuko bakomoka kuri iyo royaume y'Abarenge ya kera cyane, imbere yuko haza aya maroyaume mashasha. Rero izo ntara zose nizo rero zagize imiryango mikuru yubatse Uburundi. Tubasubiremo, abo bise abanyaruguru ni cyane cyane Abenengwe, Abanyakarama, Ababanda. Abari hagati y'igihugu Abanyaburunga, hazovamwo Ntare Rushatsi yaciye akora Uburundi. Dufate Abajiji barepfo, hariho n'intara yitwa Ujiji muri Tanzania ubu. Iyo ari intara yabo yava aho nyene hirya za Kigoma ukaduga gushika aho Nyanzarake, Rumonge, hose ni intara y'Abajiji. Dufate Abaha nawe n'umuryango wo mu Barundi. Dufate Abashingo, Abahinda, iyo miryango yose iri hari mu Burundi. Dufate Abashubi, bari bakomeye cyane muri ico kiringo Burundi bwavuka. Dufate Abanyagisaka, Abanyabugufi aribo bahangaza bubu. Dufate Abagesera b'Ubugesera, naho uwo muryango mvuga ko waciwe mu Burundi kuko babaye Abagesera nk'uko tubivuga mu Kirundi, tumye ingwano y'Abanyarwanda n'Abarundi komera kurusha, ariko abahatwara bitwa Abahondogo. Urumva iyo miryango yose uko ingana. Rero tugaruke kuri Ntare Rushatsi. Ntare Rushatsi, turavye ivyo abanonosoye ibyo Burundi muri iyo minsi iheze, kuva kuri Jean Pierre Chrétien, Moroha n'abandi, baravuga ko hari insiguro zibiri zereka ingene Ntare Rushatsi yaje mu Burundi. Hariyo bavuga ko yoba yavuye amajaruguru mu Rwanda. Abandi bakavuga bati oya, yavuye epfo Ibuha. Mu bushakashatsi nagize nabonye yuko hariho n'izindi siguro atari izo zibiri gusa. Ntangura kubaza nti none ni kubera iki bavuga amateka atandukanye kuri Ntare Rushatsi, koko yoba yavuye he? Yavuye mu Rwanda, yavuye mu Buha, ko hariho abavuga ko yoba yavuye mu Bashubi, abandi ko yoba yavuye mu Bahanza aho hagati y'igihugu, kuko turavye nk'Abahondogo hari ico nibaza basana n'Abahanza, kuko mu muryango w'Abahanza hariho abitwa Abahanza Bahondogo. Tukaba tuzi yuko harya amazina ntibapfa kuyatanga gusa, abafise inkomoko. Rero Abahanza Bahondogo n'Abahondogo batwara mu Bugesera, ubwo nibo baba bafitanye isano, ubwo si bamwe, kuko hariho n'abandi bita Abahanza Bahiza. Nasanze mu bushakashatsi nagize yuko umuryango w'Abahiza uhari no mu Rwanda. Rero aho niho nyavuga ntabantu nibaze baragira ubushakashatsi bukwiye,
kuko twasanze hari insiguro zishika indwi zaho bavuga ko Ntare Rushatsi yoba yaravuye. Aho bose ari mu bahaza mu bashubi umwe wese azoheza avuga ati yavuye iwacu. Hariho n'abavuga rero ati ni kimanuka yavuye yaje ava mu ijuru yakorotse ava mu mugina n'ibindi byinshi. Ariko by'ukuri ibyabaye neza na neza ndabibabwire. Turazi yuko mu migenzo yacu y'u Burundi n'u Rwanda naho hambere iyo umwana avutse bakabona yuko ari wazoshobora gusubirira se ku butegetsi ntiyarererwa ibwami, yaza kurererwa ahandi, kuko aho handi wasanga kuko imiryango yayo marwayome yose y'abana kugira ngo bagume mu migenderanire myiza barahana abageni. Ugasanga rero yaba mu babanda ahinduga, yaba mu benengwe ibungwe, yaba ibugesera mu bahondogo, yaba mu bashubi, haba mu bajiji canke mu bahinda, aho hose hariyo abamikazi bavukana n'uwavyaye uyo Ntare Rushatsi. Baca bamurungika rero kuba aho kwa Bayinasenge. Kwa Bayinasenge rero abantu bagiye kubaza uko Ntare Rushatsi yaje, agiye mu bashubi bakaba bazi yuko Ntare yaramaze igihe mu bushubi ariko arererwayo, azovuga we iko yabonye Ntare Rushatsi ko yavuye ngaha agenda gutwara i Burundi. Umubanda w'induga nawe nyene azovuga uko kwa Mashira ati uyu mwana yari ngaha, hama baramwereka yuko ashobora gusubira kuja gutwara hariya iriya ntara yabuze uko bayitwara. Mu bahinda uko nyene, mu bashubu uko nyene, mu bajuji uko nyene, aho hose hariho ingene basigura uko Ntare Rushatsi yaje. Mugabe ivy'ukuri igihe Ntare Rushatsi hagera ko yimikwa, hari ikibazo aho muri ca gihugu ca Ntwero abahungu biwe bari bagabuye igihugu, umwe yatwara Mugamba, undi Bututsi n'igipande ca Kirimiro, aho za Burunga hose bari mu Kirimiro. Abo bose barumvikanye bati uyu mwana turamuzi, twaramureze. Aho bantu bariko baragwana igihugu gisa n'ikiriko kiratikira, reka tugifashe uyu mwana tuzi tumwimike ashobore gutwara ico gihugu kije mu mutekano. Niho rero bafasha Ntare Rushatsi akima. Inzira yafashe yo kwimikwa tuyisanga mu migenzo y'umuganuro. Aho ni koko ni kuva aho Ingoma araduga Iburunga, aca arimikwa rero. Amaze kwimikwa niho haba amahoro muri ico gihugu, ahatwara atangorane, afise imigenderanire myiza nabo n'abamufashije kwima. Niyo rero yaca afata mu bamufashije gutunganya intwaro yiwe iyo miryango yose yari savye yuko yoyifasha. Nico gituma abiru biwacu abanyamabanga bashinze yuko iyo miryango yose ifise ikizwe umarira Ntare Rushatsi kugira ngo atunganye igihugu. Abari inyaruguru
babaye abazotanga abamikazi. Aho ingwano hagati y'u Rwanda n'u Burundi ntiyari bwatangure, kuko muri ico gihe mu Rwanda ingwano y'abanyenduga bagiye kuba abanyaruguru bari kumwe n'abenengo n'abanyakarama, ntibari bwarwane n'abanyiginya bari bashikiye aho i Gasabo. Ntare Rushatsi aratunganya rero igihugu, barayiha ibwirizwa shingiro afashijwe n'umujiji yitwa Mitimigamba. Mitimigamba niwe koko yashinze amabwirizwa, amategeko yaranze intwaro ya Ntare Rushatsi. Niwe yashinze ubuzi bw'iyo miryango yose, dufashe cyane cyane abashubi, abahanza, abajiji bonyene, n'abo banyaruguru, abenengwe, abanyakarama n'ababanda. Abo rero nibo bakoze kuko Uburundi burakomera. Mugabo ntibari bwinjire koko mu Burundi. Uburundi buzoza kuba Uburundi kuri umuhungu wa Ntare Rushatsi yitwa Mwezi Nyaburunga. Mwezi Nyaburunga igituma yaciye afasha abayita Uburundi bwa Nyaburunga, kuko bwabaye Uburundi bwa Mwezi. Habaye iki? Ibyabaye nuko habaye ingwano y'u Rwanda rwa Gasabo arwanya, ashaka kwanda u Rwanda. Yatanguriye aho mu majepfo y'u Rwanda hatwara Mashira, Rwamba, havuye abene Rwamba na benengwe n'abanyakarama. Abo rero aho umwami Mashira apfiriye, baciye baza gusaba imfashanyo ku Barundi. Ntibari Abarundi bari bakira Abanyaburunga. Ku mwami Mwezi barumvikana yuko bamwemeye ko ari umwami wabo, Uburundi buraguka, hajamwo n'ubujiji burajamwo. Turavye amakarata n'abashakashatsi banditse, niho berekana ingene bwagutse buva muri ijya ntara yo hagati, Bututsi, Burimiro, ugaca ufata mu mirwa, ukaza no mu za Buyenzi, no gushika ngaha za Butare. Hari ubwo Burundi bwa Nyaburunga niho bwavutse rero. Uburundi bwa Nyaburunga buvutse kubera iki? Kuko hariho iyo miryango, izo ngoma zabonye ziti abanyiginya barakomeye, reka dufashanye n'Uburunga, uko twarabafashije kugira ngo Ntare Rushatsi yimikwe, nabo nyine bazodufasha kugira ngo twikize abanyiginya bariko baradutera aho haruguru. Niho rero izo ngwano zamaze igihe kinini cyane gushika kuri Ntare Rugamba, niwe yazanye amahoro hagati y'u Burundi n'u Rwanda. Naho rero novuga cyane cyane uko ibi bihugu uko ari bibiri, Uburundi n'u Rwanda, byiyaguye. Uburundi bwashize hamwe, u Rwanda rwarateye ruragura. Hariho n'inigwana izoba mu Bugesera. Abahondogo nabo barinjizwa mu miryango izohora itanga abamikazi, kugira ngo bafashanye bagwanye abanyiginya, ariko baruhiye kugaburamwo Royaume du Bugesera. Nico gituma hari Bugesera mu Rwanda n'Ubugesera mu Burundi. Abarundi barahinduye iryo zina, ntihacitwa mu Bugesera, ni Bweru. Rero akahise ku Burundi nako
tuvuye muri bijya bidafise umutwe n'amaguru by'abahamite n'ababantu Uburundi niko bwavutse kandi niko bwakuze buriyagura kuko bwaguye bushiramwo izindi royaume bakemera umwami w'ubwo Burundi bwa Nyaburunga ko yobatwara u Rwanda nabwo kwaguka kwagutse cyane mu ngwano twovuga ingwano z'abami bo mu Rwanda barwana n'abanyagisaka barwana n'abarundi bakagabura Bugesera barwana n'abarundi bakagabura Nyaruguru ko nababwiye ko yamanuka ikiye mu Benengwe ikamanuka ni Burundi izo nizo ngwano zabaye mu Rwanda nico gituma bavuga ati u Rwanda ruraguka kwanda ni kwaguka Uburundi no gushira hamwe abarundi bagiye hamwe kugira ngo bagwanirize hamwe umwansi yarateye Itorero Burundi muriko murakurikirana Remesha Magazine. So good, so good, I got you. Tukabinyishuza abandi icyo twifuza ko badukorera tukabanza tukakibakorera nabo gira ubuntu iryo bendera riranga umuntu wabuntu muri none Kiki Daniel ko mu gihe benshi bibaza yuko Uburundi ari ubw'aba bene bwo n'inyigisho turonka no munsi Uburundi no munsi burimwe bene bwo butwarwa na bene bwo nkuko umengo hariho inshuti z'Uburundi dufatiye kuri ibi tubwiye ukuntu ntare rushatsi yagize Uburundi abikuye ku miryango iyo nyigisho itandukanye n'ukuri woyivuga kwiki naye nabivuze mu ntango Uburundi tumuraba mu bice bitatu hari igihe cyambere cy'imbere ko abakoroni baza n'igihe cy'ugwankano kiri mu gihe abakoroni bari bahari hakaba n'iki gihe turimo inyuma y'uko abakoroni bagiye kuva rero abakoroni baragiye ivy'imbero byabo ntibyaheze hari abantu babisigaranye hari abantu babikoresha guhe hari abantu bacibaza yuko bacibuka bya bindi umukoroni yari atubwiye yuko hari ababa mu Burundi baje bavuye ahandi n'aba mu Burundi bahamye kuva kera bya bindi bibazo ba mugenzi wacu yari yabajije bya bantu na teori hamitike twebwe ikintu tuzi abakoroni batarazana izo nyigisho zibi bataratubesha cyangwa bataratuzimiza nuko Uburundi bwarimo abarundi bavuye muri ya miryango twadondagura yafashanije kugira ngo bashire hamwe bakora Uburundi hama natwe tugenda dukomoka kuri abo bantu hani imiryango yindi yagiye irabakomoka ko gasanga umuntu yitira nk'umuryango w'umusokuruza umuntu akagira ico bitarira inyaje abamukomotseko hari abakomotse kubezi bakabaganwa babezi abakomotse ko bataga hakaba nabandi bagiye babaho mugabo nta muntu w'umurundi yaje avuye ahandi ahari yemezwa ko ari umurundi nkuko babyigisha bavuga ngo bamwe ni bene bwo abandi si bene bwo no kuvuga rero tuvuze ati Uburundi bene bwo ni bande twacha turaba ya miryango ya mbere yatanguranye na ntabishatsi cyambara ntamba babandi bumvikanye ko tugiye gukora igihugu kimwe tukakigira umwami umwe kikagira n'abagabo bamufasha gutwara abandi bose bahagabura imirimo itandukanye bagiye barashira mu bikorwa. Reka nagushimire Kiki Daniel kubona watwitavye kandi muri kino kiganiro nkuko umusanzwe mubikora kugira mutahuze twebugwaruka tukiriko turaruka muri no myaka tutazi ukuri kwa kahise kacu ku Burundi mu gihe tuza tuhabwa inyigisho zitandukanye inyigisho zifatiye nyuma mu gihe cy'ubukoroni n'inyuma y'abakoroni kandi nizere ko muzobandanya mutwigisha muzobandanya mwigisha ugwaruka rw'u Burundi. Yego murakoze hakubera ko ikiganiro ari ikiganiro gifata umwanya mutoya ubu tuba turiko turaca ku mayange
bwazogira igihe twinjira idonido iyi miryango tuyisobanure neza twerekane n'indi miryango mishasha yabonetse inyuma kuko nta rushatsi atangura imiryango ntihari myinshi nk'iyi hari muri kino gihe tuzoronka n'umwanya wo kubeshuza bimwe na bimwe ivango hari imiryango y'abahutu ngo hari imiryango y'abatutsi ntayigeze ibaho kiretse ya yindi y'amarinyaje yavuga ugasanga ivutse ku muntu yaramaze guhabwa akaranga k'umututsi cyangwa k'umuhutu wenyene ubwiwe abamukomokako baca bazana ka karanga kamuvuyeho ariko bajana nako mugabo byose ni muri za nyigisho zazananye n'igihe c'ubukoroni ariko nta nyigisho nta novuga ko atasomo dushobora gukura canke nta nyishu y'ibibazo by'uburundi dushobora gukura mu nyigisho z'akaranga twahawe n'abakoroni kuko ntibatuzi gusumvya ko twiyizi tuzorabira hamwe n'ingene bagiye barasigura bimwe na bimwe bigenda bigaragaza umuntu wese arashobora kumva ko ari ububeshi iyo bishizemo ubwenge kiretse ko bavuga ngo ibanga ry'ukwemera n'agatangaza umuntu agapfa kuvyemera ahumirije atarinje gushishoza yego murakoze cyane rero no hanyuma nimwadutumira tuzobitaba murakoze ego cyane mu gusozera kino gice ca mbere ca kino kiganiro dufatiye ku nyigisho mbi duhabwa za kahise katariko tukaraba n'insiguro muduhaye ni gute twobeshuza abigisha abatanga inyigisho zifatiye ku moko zifatiye ku bahutu abatutsi ubu naho basigaye bavuga n'abahima dufatiye kuri ibyo wari kuratubwira kuri ako kahise keza ku Burundi hari ijambo umuhutu cyangwa umututsi nababwiye mu byo mpejeje kuvuga okay je ikibazo nashaka kubaza Dr. nashaka kumubaza kuko iki kibazo abarundi tugifise turi beshi n'abanyarwanda le bantu ere hamite kuko byagiye byigishwa igihe kirekire kandi abantu bakumva ko nyene le bantu arabahutu le hamite arabatutsi none ndabaza nkuko abidusobanurije nabyumvise neza none le bantu na le hamite mu bindi bihugu byo muri Afrika hari aho icyo kinyoma naho baba bakizi uko nyene yuko hari le bantu ere hamite icyo niho nashaka kumenya kugira ngo numve ko atari twebwe twarasigaye inyuma ariko twari dufite ikibazo twenyene nicyo nashaka kumubaza murakoze naho hahagaze ubujuju bwacu kuko nari navuze kare yuko abitwa abahamite mu byo dusoma mu byanditswe n'ibindi abandika abagize ubushakashatsi muri kahise ka Afrika n'abatutsi bonyene bitwa ngo n'abahamite ni kibazo gikomeye ko bavuga hano ko ari we yavyaye abirabure ni kubera ikabirabure bose batitwa abahamite ari abatutsi gusa naho hari ibinyoma naho hari n'ubujuju bwacu kuko aho hose aho muri Senegal n'ahandi naha nyene muri Afrika y'Epfo n'ahandi ivyo ntibirimo naha gusa hagati muri akarere k'ababantu niho batoyemwo ngo hari abahamite n'ahandi nibwo bujuju rero bwacu buguma bukomeza bugatuma tumarana kandi ataho dutaniye ego ndabashimiye cyane Dr. ndabona ikiganiro cyabaye kirekire reka kumbure igice cya kabiri tugishire ku munsi wa gatatu mu kindi kiganiro nizere yuko no ku munsi wundi wa mbere muzobandanya muduha izo nyigisho kumbure mwishura n'ibibazo bimwe bimwe by'abanyagihugu by'abarundi bagenda bibaza bivanye n'inyigisho mbi bahabwa urakoze cyane Frank ni byiza ko mwatumbereye ibi bibazo inyushu twifuza ko abarundi bokumva no kumva akahise koko ku Burundi bamenya karanga kacu babone yuko twaguye mu manga y'ubuzimiza bw'amacakubiri dukwiye kugaruka tukaba abarundi koko biyumvamwo uburundi biyumvamwo intangagaciro z'abarundi kandi zirahari dutanguriye ku buntu n'Imana murakoze ndagushimiye cyane ko nawe shoboye kuza kudufasha kino kiganiro nizere ko no mu minsi iri imbere muzoza kudufasha kandi tuzobandanya dukorana
Murakoze nandi abashimiye kandi nzokomeza nza kuko ibibazo ni byinshi, ibibazo abarundi benshi bibaza birahari, rero nzokomeza nza kuko urabona ko turi kumwe n'abantu basobanukiwe bashobora gusigurira neza abarundi ahantu twazimiriye. Murakoze. Ego kumbure nawe wese ufise ikibazo ushaka kuronkera inyishu bivanye n'ingisho mbi uhabwa kahise katari ko ku Burundi, ushaka kumenya ukuri urashobora kutwandikira kuri WhatsApp yacu akamenyetso ko guteranya 358 26 89 67 Itorero Burundi. Muriko murakurikirana Remesha Magazine. So good, so good, I got you. Ndabashimiye mwese mwari muduteze iyompi, ndabahamagarira kwama mukurikirana kino kiganiro kugira mutahure neza akahise keza k'igihugu maze namwe mugatahuze abandi. Ndashimiye umugwi w'itorero Burundi wadufashije gutegura kino kiganiro. Yves yari mu buhinga bw'ibyuma arakenuye, nayo nanje Frank Ndizeye nariko ndakibashikiriza, ndabikebanuye naho ubutaha. Tahura kahise wubaka ibirama. Mbega mushingana vyoba bikwiye kubitahura. Ego cyane birakwiye kugira umenye ukuri kw'ibyabaye maze ubimenyesha abandi. None bimenyekanye vyoheza bikadufasha iki? Byodufasha cyane ikintu kinini mu gihe hirya no hino hagwiriranye inyigisho z'urwanko zifatiye ku macakubiri y'amoko, imitumba n'imigambwe kuri bene Burundi bonse rimwe. Kugira none uko kuri tukumenye maze twitandukanye n'abanyakibi b'abanyabinyoma vyogenda gute? Kugira utahure uko vyagenze, kurikirana ikiganiro Tahura akahise wubake ibirama, mutegurirwa n'itorero Burundi mugashikirizwa na Remesha Magazine imisi yose kuwa mbere. Tahura kahise wubake ibirama. Marikuru mukoroni warampemukiye, mariko nagutwayike warampemukiye, mariko uri njyajya warampemukiye, mariko namuhufise warampemukiye, we wanteje akaranda warampemukiye, mariko nteze intambara Iyi muriko murumviriza ni Remesha Magazine.